daamid ja härrad , poisssüdrukud , teie kuridesse silmadesse on jõudnud teine tase , see on Level Up iga nädala podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber , nagu ikka , Allan . tšau . ja Ragnar . tšau . kuulate , vaatate saadet numbriga 314 , me oleme ühe episoodi võrra lähemal vabadusele . lihtsalt nagu kõik need eestlased , kes meie eest võitlevad praegu . aa , selge . kas te Toompeal juba käisite või ? ikka jaa . ma mängisin muusikat ja mind taheti vahistada . noh , mul lasti mingi see plakat lasti rotti ja siis noh , ja siis ma olin nõutu . politsei kutsus nurga taha , ütles , et anna enda plakat siia , no ma andsin . politseiriik . putsi politseiriik , ma ütlen nagu türa . Mentid on kukked . jah . Et meil on jah nagu Valgevenes juba , et inimesed unustavad ära , et Valgevenes reaalselt inimesi pekstakse ja taotakse ja pannakse ebaõiglaselt kinni ja meil võrreldakse juba Valgevenega. Varro, tule aita meid , palun , me vajame su abi , politsei ahistab meid. Varro kuuleb igasugust informatsiooni igasugustest allikatest , talle edastatakse. Saabki siit saates selle vajaliku veendumuse , selle üleskutse Allanilt ja astubki siis meie kaitseks välja. Ja lõpuks ometi. Räägime sellest , mis on tegelikult oluline , nagu näiteks eelmise saate alla jäetud kommentaarid. YouTube'is kirjutas Manfred de Meer G9 kohta. G9 kohati mängudes tundub nagu sohkideks, sest külgede pealt näeb silmanurgast liikumist väga tihti. Hind on soolane, aga on sale on 1200 euro juures käinud paar korda. Kuna uus mudel on teine neljas veerand välja tulemas, siis äkki läheb alla kilo ka. Teeniliste probleemide võimalus on ka muidugi. Selline umbes 50% monitoritest on mingi probleemiga vähemalt tutvusringkonnas. Endal käis tehnik kodus ja vahetas lihtsalt terve paneeli ära. Aga probleem oli ainult 5120x1440 Hz plus G-Sync juures, mis on rämedalt bleeding edge kombinatsioon. Early adopteri tehnilised probleemid kõrvale jätta, siis toot enda probleemid on, et HDR on natukene pask. Windowsis muidugi on alati HDR pask ja local dimming zone on vähe, sulgudes 16:5. Aga see aasta tuleb refresh uue microLED backlightiga või muud sellist, mis peaks tähendama, et local dimming zone tuleb absurdselt palju. HDR peaks ka peaks tegema. Eks näis palju Samsungi PR-i jutt ja palju tõsi on, kui review samplid välja saadetakse. Samas hinnaklassis on muidugi LG OLED telerid, millel pidid kõige mustamad mustad olema. Kaalusin pikemat aega kumba võtta. Burn-in hirm ja curvy puudus kaldutas siiski G9 poole, seni olen väga rahul. Selle burn-in'i kohta ma võiks öelda nii palju, et ei pea kartma seda. Tänapäeval LG teleritel on juba siseehitatud tarkvara ka, millega sa saad pixel refreshi teha, mis kaotab sul siis nii-öelda sissejäänud varjud. Kaotab sisseehitatud taustapildid. Jah, et need kaotab ära sealt. Mm-hmm. Saad ära kustutada lihtsalt. Manfred mainis seda uut Samsungi, see on jah lekkinud juba, see väidetavad hakkab maksma $4600. No, pane Eestis veel tugevalt veel kõik tollid ja asjad otsa, et siuke 6 kilo ilmselt. Ja ta olevad siis esimene mänguri monitor, kus on siis, ma ei tea kuidas seda öeldakse, aga 2000 nitti HDR. No eks siis päris HDR ikkagi, selles suhtes, et päris HDR hakkab seal kuskil 1000 nitist alles. Selle nimi on siis, see on see sama Odyssey G9. Mm-hmm. Et kui sa tuled rääkima, et sul on 400 nitine monitor ja sul on seal HDR, siis ma ütlen, et see ei ole HDR, see on lihtsalt sul heleblöin, mida ta teeb sulle. $49, 5120x1440, 240 Hz, FreeSync, G-Sync, bla bla bla, HDR 2000. See on kõik sinkid lihtsalt. Päris korralik, $4600 eest. Muidugi on. Aga ta läheb päris tuus välja küll, ulme masin. Ma ei tea, ma ütlen ausalt, et selliste hindade juures ma mõtlen, et lihtsam on osta mingi 65-tolline OLED teler ja tegelikult nagu pildi kvaliteet on jumal okei ja input lag on ka suht okei. Jah, tegelikult jah. Eelmises saates mul ei tundnud meelda, aga ma seal YouTube's kommenteerisin ka, et
et mina olin märganud seda gigabaiti oma, mis on siis 144 Hz, 43 tolli, 4K, siis on 10-bitine paneel HDR-iga, kus on siis HDR 1000. Mhm. Ehk siis 1000 nitti. Mhm. Ja FreeSync Premium VA paneel. VA paneel, ma olen aru saanud, et ei ole hea paneel. No ta ei ole nagu see värvide täpsus ei ole nagu nii hea, aga no ta, selles suhtes ongi, ta on mänguri paneel või nagu mänguritele suunitletud paneel, et ta ei olegi, sa nüüd hakkad Photoshopi sellega tegema või mis iganes. No jah, mul on ka VA paneel, et ma ei saa seda teist võtta, sest see kohe pani hinnale mingisugune 200 eurot otsa või rohkem. IPS on jah, ikkagi kallim ja. Jah. Et, okay. Noh, ma ütlen, et mina nagu offerdasin selle, et võtsin, noh, mul oli ka valida, et kui ma uut ekraani valisin, et kas 1440p 60 hertsi või oli rohkem isegi, aga noh, ühesõnaga ta oli selle TN paneeliga veel. Okei. Või siis oligi see, et 1080p 144 hertsi IPS ekraan, aga noh, muidugi hinnavahe oli, hind oli tegelikult põhimõtteliselt sama isegi. Aga ma otsustasin siis väiksema resolutsiooni peale. Ja noh, ei, mina olen rahul. Eks ma kunagi müündan maha ja ostan selle 4000 euro. Ma ütlen ausalt, et mina kasutan seda monitori täpselt nii palju, kui me podcasti salvestame. Rohkem põhimõtteliselt, no töö tegemiseks ka. Okei, no jah. Edukas. See on hea. Ma mõtlesin, et ma hakkan sellega mängima, aga ma ei viitsi, kuna tal kõlareid sees ka ei ole, siis ma ei viitsi siia mingit eraldi kõlarisüsteemi kuidagi ka külge hakata toppima ja kõrvaklappidega nagu ei taha kogu aeg. No mul on kõlarid, aga ma ei kasutan nii kunagi, sest see on ju mingi plekised kõlarid, mis on... Absoluutselt juhit ja lihtsalt peasid, ei peaks kõrvaklappe kasutama. No jah, okei, okay, see, seda küll, jah. Et selles suhtes jah, ma olen nagu leplikuks muutunud, et isegi läpakaga mängides teine kord läpakakõlarid käivad ka. Mingi heli tuleb sealt, ei huvita kui kvaliteet, no see on peasid midagi tuleb. Ja, mul peab ikka nagu pass jalgal peksme niimoodi, et Outrider siis mingi heli läks mulle näku. See on nagu tunne. Võibolla tulevikus olen ma nõus uuesti jälle kõlarites investeerima. Rääkides Outridersitest, siis suurepärane Outriders ei ole PC Game Passis ja põhjuseks oli see, et PC mängijad ei ostaks siis seda. Selle kirjutas Rally 007 meile YouTube. No, no, ei ostaks siis mida? Ei ostaks siis Game Passi? Ei, Outridersit. Yeah. Aga... Mida oleks Game Passis? Okei, okay, no jah. Ei ole Game Passis. Ei, selle koha pealt jah, õigustus ikka. Ja siis liigume selle kõige parema allika juurde, milleks on Õhtulehe kommentaarium. Greenfeld postitas sinna mingi video eestlaste kolmnurgast, kus üks tüüp läheb teise tuppa, kus mingid tüübid seksivad. Ja siis siin all on pandud selgitav tekst, et sama ilma juustega keskealine mees, kes filmis Kaidot ja Annikat siin videos, sama mees jagas ju Heleri Tõkke OnlyFansi pilte eestlaste kolmnurgas, samad probleemist rääkis Heleri Tõkke, ju oli kuskil kuuurija saates. See oluline info. Okay. Ma saan mitte midagi aru praegu. Aga kes mitte. On Kaido ja Annika? Mis asi on? Okei, okay, kuuurijat ma tean. Kas Kaido ja Annika olid need, kes seksisid seal videos? Jah, tõenäoliselt. See oleks nagu loogiline. YouTube'is on video, kus noored seksivad. Ma ei tea, kas siis noored on, aga täiskasvanud inimesed ja on astunud... Oluline täpsutus, jah. Täiskasvanud inimesed siiski. Jah. Siin tänapäeval vaata ei saa enam olla niimoodi, et seksivad, siis tekib küsimus, kui vanad nad on, kas nad on mees ja naine, on nad mõnest muust soost. No, muidugi Sten pani väga täpselt valitud pildi ka, mis meilitas kommenteerima, ma usun, Õhtulehes. Sellega seoses järgmine kommentaar kasutajalt. Assa, tead, kas poleerida tohib?
Sõltub mida? Jah. Mul on teises toas remont poolel, et mul on vaja lage veits poleerida, et seda võib küll teha. Aga midagi muud. ei soovi. Mine poleeri oma autokapotti. Ukse nuppu. Ukse nuppu. Ja hea tõde, et õhtule kunagi alt ei vea. Mm-hmm. Ja kui Assa M on nagu kõige sellel labasemal tasandil, siis tea, et see pilt pärineb Pixabay andmebaasist. Tega mul pole õrnaimugi, kes seal pildi peal on. Ja ei ole viisi kontakteerida temaga. See on kena naisterahvas, kellel on kõrvaklapid peas ja mängib Xboxi puldiga mingit mängu. Ja. See on foto, mida on kasutanud Delfi naistekas artiklis 7-5, kuidas on täna õhtul eriti seksikana tunda. Siis on siin meediumi artikkel, are there video games that can actually be played? Midega nüüd. Ja siis meediumis Understanding Express Servers. Aga kas see Delfi naistekas artikkel oli siis seotud kuidagi videomängudega ka? Kas üks punktidest oli vähemalt videomängudest või? Kohe vaatame, nii, siin on kirjutu üles, mis see enda üles harunastab, pane selge midagi, muuda tuba hämaraks, rõhutama lemmikud, eksperimenteeri, vii ennast kohti, ei ole. Kulga, aga ma mõtlen, et aga sitta need videomängud, et äkki peaks hakkama nagu mingi sükest teise suunitlusega saadet tegema, et klikke tuleks ja vaata nagu mingi... OnlyFans cast või? Iga kord, kui, ma ei tea, mainin Ubisoft ja võtab allan riided vähemalt. Ei, võta, ei. ma ei ole strippar. Ma võib strippar Marko saatesse kutsuda, tema võtab riided vähemalt. Kas mõttes, et strippariks saamine ei ole kõige raskem asi? Ei ole. Arvad, või? Arvad, et see on tõesti ainult see, et sa võtad riideid vähemalt. Ei, no seda lihtsalt ei ole hea strippar, kui sa seda nii sama teed. Tõsi, aga sa oled strippar. Jah. Tegelikult. Kui Danny DeVito sai sõprades mängida stripparit, siis saab seda igaüks teha. Võt, täpselt. No tõsi, jah. Sellised olid kommentaarid sel nädalal. Ma kiirelt viskan veel pilgu peale, viimase pilgu peale meie postkasti. OnlyFansi lehele, kuhu tavaliselt kukuvad Henri sisukorrad, kes jätkuvalt aitab meid välja. Aitäh, Henri! Hetkel sinna muud laekunud ei ole. Seega kirjutage meile ikka igale poole SoundCloudi, Facebooki, Discordi, YouTubei, podcast@level1.ee ja siis muidugi jõutule kommentaariumisse. Slaidige DM-idesse, jah. Aga senikaua räägime videomängudest. Lõpuks. Oleme vahepeal jälle Outridersit mänginud, see kord on nagu kõikidel see mäng seal kirjas. Kas eelmine kord ei anda? Oli ju? Jaa. Oli küll, jah? Jaa. Äkki siis lihtsalt me ei mäleta päris ehtsalt. Aga Sten... See kord on taaskord siis kirjas. Sten, kas sa nõustad, et see kord me enam nii positiivselt võib-olla sellest ei taha rääkida? Oi. No... Seal oli lihtsalt üks seksioon, kus asi muutus piisavalt soolaseks ja frustreerivaks. Mäletan, mis seksioon see oli, me pidime mingi... See oli see mingi trash down. Tegi pääsma minema. Mis see oli mingi trash down, mis kuradi koht see oli? Wrecking zone äkki. Wrecking zone, jah. Ja ma olen selle kõik läbi teinud seal, nii, mis ei, lihtsalt selle mängu nagu põhi, nagu, no see, mis seal oli, see oli nagu selles suhtes, et lihtsalt nagu palju kolle ja asju tuli ja see muutus frustreerivaks. Aga ei, sinna konkurssi minema nagu, ei, oli vist see? Bossi kaklus oli. Suure kolliga võitlemine. Okei, selle midagi ka. Ja, et seal oli, esiteks oli see, et arusaamatul põhjusel nagu absoluutselt kogu maapind tekitas mingi hetk damage'it. Millest ma ei saanud absoluutselt aru. See kõrdi area of effect oli nagu nii suur lihtsalt. Ja, et kogu maapind aga ikka päris laialt võitis ja isegi niimoodi, et teisel pool seda kõrdi auku, mis seal oli vähemalt. Siis kui ma sind üritasin päästma tulla, siis oli nagu reaalselt see, et ükskõik kuhu ma liikusin igal poolt tuli nagu seda damage'it. Aga ütleme niimoodi, et kõige naljakam, mis on see, et kui ma üksi mängin World Tier 4 või 5, on see jumala lihtne. Kui koos mängid,
järsku nagu see raskus tõus on nagu meeletu. Et sellest ma nagu ei saa aru, et justkui mängi ei taha, et sa sõpradega koos mängiksid. Mm. Nojah, et mina ise olen Vertier 8 praegu, olen seal Quarry's, see on siis piirkond pärast seda Breaking Zone'i. Mm-hmm. Aga mul selle bossiga, mis teil oli, oli sama teema, et muidu ma olin, ta oli Vertier 7 boss vist, muidu oli kõik lihtne, aga bossini jõudsin, siis mul oli sama teema, et ta ei näidanud mulle seda ära off-efekti. Mm-hmm. Ja ma läksin konstantselt põlema ja ma ei saanud aru, miks, kas ma tegin ise midagi valesti või ma ei näinud seda, aga seda lihtsalt ei olnud seal. Ma hüppasin küll eest ära ja kõik sellised asjad, aga ma läksin ikkagi põlema, sest ma ei saanud aru, millal see efekt minuni jõuab. Ja siis see oli esimene kord mängus, kui ma tõmmasin World Tieris, 7. tõmmasin vist 4-5 peale, tegin ta kiiresti ära. Mm-hmm. No, siis ta oli nii lihti, et ma seisin ühe koha peal oma mingi overpowered relvadega tema tiiri suhtes ja tapsin ta mingisuguse 2 minutiga ära. Mm-hmm. No meil põhimõtteliselt oli sama, et me võtsime raskusastme maha ja siis nagu oli see lihtsalt paar korda täristasid tema pihta ja oligi korras. Ja jõike miinus, mis nüüd tuleb, on siis see, et sa ei saa seda head looti. Just. Mm. Mitte, et muidu oleks ka head looti saanud. Ja mitte see lootaga kõitiksel. Ma olen tihti peale mingit suvalised putukalt, nagu täiesti suvaline putukas. Ma olen saanud mingisugust seda lillat legendary looti, ma mõtlen. Ja siis vahepeal mingit bossit ma sain mingit suvalist common itemid. Mul oli see, et miks ma üldse siis teen seda? Kui see on nii random. Et noh, see on natukene närvi. Et jah, ütleme niimoodi, et see mäng nüüd on hakanud enda pahu poolt ka veidi näitama. Lõpuks selle, aru sellest. Selle boss fighti juures oli kõige sellisem veidram asi ka see, et ta checkpoint on kohas, kus sul on vaja võidelda esmalt mitme nii-öelda lainega, mm-hmm. väiksemate kollidega ja siis nagu sul ei ole võimalik korraks hinge tõmmata, vaid ta viskab automaatselt sulle selle boss fighti cutscene'i kohe edasi. Seal ei ole mingit siukest asja ka, et sa lähed kuskilt mingi piirist üle, midagi siukest. Ta lihtsalt viskas nagu selle sulle ekraanile ja ütles, et davai, let's go. Mm-hmm. Huvitav, mul on, kui ma sain mitu korda selle bossiga surma, minu checkpoint on pärast seda, kui ma olen kõik väiksemad grantid ära tapnud ja ma olen selle sama koha, kus ma pean vajutama nuppa, et siis enneda boss battleisse. Ja mul ei ole ühtegi vastas selle ümber. Meil seda ei olnud. Absoluutselt, jah. Ja kordika tulid need väiksed junnid ja siis müttasid nendega ja siis tulid need natuke suuremad junnid, müttasid nendega ja siis kohe, davai, minek, mis vahitsin. Okei. Aga teid mõjutas see hiljutine see patch ka, mis parandas crossplay ära? Ma ei ole veel testid seda crossplay muidugi. Ei tea, ei oska. Paljudel oli see inventory vibe teema oli paljudel, et nende asjad kadusid ära. Noh, selles suhtes, et mul on inventory nagu nii kogu aeg tühi, et... Okei. Õigus, mul oli ka see teema, et ma olen kogu aeg need dismantlinud ja maha müünud, et mul ei saa midagi ära kaduda. Aga ainuke asi, mis mul juhtus, oli see, et missioon, mille ma olin eelmine kord ära teinud, oli see, kui tegemata me pidin ta uuesti ära tegema. Mm-hmm. See on ainuke asi, mille vahet ma nagu märkasin. Mm-hmm. Aga mitu tundi te mänginud oled? Te ei tea, mängite PlayStation 4 peal? Või 5 peal? Xbox peal? Kas ta näitab mitu tundi või? Stay. Ei tea. Olen kindel. Okay. Sa vaatasin, mul on 15 tundi mängitud ja ma olen Quarry's. Ehk kui see Trench Town oli vist mingi 7. Või midagi, mm-hmm. nüüd story point, siis see on Quarry nagu 8. Ja kokku oli neid vist 18. Ehk siis ma arvan, et mul on veel 15 tundi mängida. Umbes niimoodi ta ongi. Sest on, siis kui Steniga mängisime, siis ma ei korra vaatama. Vaata, ta ju näitab see, neid punkte seal. Siis ma ei vaatama, yeah. et meil on vist võib-olla 1/5 alles sellest kaardist nagu lahti, et siis oli küll siuke, et okei, kas ma nagu reaalselt tahan nii kaua seda mängu mängida, et kui ta oleks siuke Gears of War'i pikkusega siuke 8-10 tundi, et see oleks nagu siuke väga tere tund, aga 30 tundi, kurat, ma ei tea, kas ma viitsin. Ja nüüd seal Trench Townis ju lisandusid siis need bountid ja lisandusid need kollide jahtimised. Mm-hmm. Mis minu jaoks tegelikult siis tähendas seda, et ta viis kõikidesse vanadesse kohtades, kus ma olen üldse käinud, viis sinna bountid ja kollid, et ma saan alati sinna tagasi minna nendega võitlema. Mm-hmm. Aga ta ei näita, mis levelid nad on. Et ma ühte läksin võitlema, ma olin vist
mis iga, mis level ma olen, 18 vist või midagi laadset, siis boss oli seal mingi koll oli level 30, siis ma mõtlesin, okei, okay, I'm gonna nope the fuck out of here. Ja ühe tüübi puhul ma jäin sinna, see võttis mul pool tundi aega. Ma olin väga ettevaatlik, ma sain kordagi surma ja eriti viga ja võtsin ta maha. Ja ma sain väga hea looti, ma olin sellega väga rahul. Et siia ma olin, noh, kuna mängi ei anna sulle looti, mida sa kasutada ei saa, mis on suurepärane. Et sa ei pea ootama, et sul mingi level täitub, et sa saaksid relva kasutada. See mulle nagu väga meeldib. Ja mulle meeldib ka, et tagantjärgi, no esialgu ma olin väga negatiivne selle mängu suhtes, aga nüüd, kui ma olen jõudnud level sinna tier 7 ja 8, siis mulle rohkem meeldima hakkanud, sest tema see looti, mis itemi dropi süsteem, ta ei ole nagu Destiny, et sa ei pea ootama endgame, et saada head looti, et tunda ennast overpoweredina. Sul on kogu aeg konstantselt uued kujud, relvad, kõik on mingid legendarid ja mis iganes reerid ja uued võimsad asjad ja võimed. Ja sul on konstantselt tunne, et sa oled juba äge vanamees, kes seal ringi tapab või naine, kes inimesi ringi tapab. Et sa ei pea ootama seda hetke, et mäng muutust lahedaks. Ma võin sulle öelda, et ma olen ainult ühe korra saanud legendari itemi. Ülenda aja ma saan seda roheline common, eks? Veel sinine või? Yeah. Ei, hall on ikka see kõige tavalisem. Hall, sinine, roheline, roheline, sinine. Põhimõtteliselt ma saan ainult rohelist kraami kogu aeg. Mina ei ole üle sinise kordagi läinud. Ma olen saanud nii kollast, lillat. Siis sul on kõik, vedanud. Kõik segamine, jah. Aga ta mängite konstantselt nagu sama tiiri peal, kus nagu automaatselt peaks tulema. Ei, selles suhtes mul on nagu pandud lukku see tiir. Ei, mul ka. Huvitav, tiir. Aa, see võibolla sõltub sellest, et te mängite koos. Et me üksi mängides on kuidagi... Ei, üksi mängides on täpselt sama teema. Üksi mängides on isegi veel hullem, ütleks. Okei. Veider. Ma ei tea, minu mõeles kohati nagu see random drop loot on seal natukene liiga random. Et põhimõtteliselt ainukesed head asjad, mis ma olen saanud, on siis, kui sa said questi vaata ja lõpus saad valida endale seda mingit itemit. Yeah. Siis on nagu ainsana mingi nagu okei asi tulnud. Aga muidu seda dropist ma saan kogu aeg mingit jura ainult. Muidugi mul tier 8 on tekinud nüüd see olukord, et ma olen oma saanud vist nii head looti, et kui ma teen mingid missioonid ära, ma saan valida, mida ma tahan, mingit relva või armaritükki, see on tihti peale halvem kui see, mis mul juba on ja mul ei ole see midagi valida. Et ma valin selle ära, müün selle maha või dismantlin. Ja seda on päris palju nüüd juhtunud. Et see on vist... Et kui teil on see probleem, et te ei saa head looti, siis mul on see, et mul on see hea loot käes, aga ma ei saa enam juurde seda väga. Ütleme, missiooni tees siis. Eks see mäng arenab veel? Ma... See on palju sellised asju, mis mind häirivad. Et üks asja, mis mind häirib, ongi see, et sa saad näiteks Trenchtownis saad missiooni, mis puudutab quarryt. Aga... Suba õrna aimug, et järgmine ala on quarry, sest mängi ütle sulle, ta näita sulle kaart mitte midagi. Eks siis mina olin nagu loilakas, mingi ütleb mulle, mine quarrysse, otsime mingit Outridersi legacy missiooni asja, okei, ma lähen, juhatab mind sinna fast level punkti juurde, selle Jakobi juurde, ma lähen, ütleb, et mine quarrysse, mingi, kus kurat on quarry, siis ma lähen netti, ma ei saagi sinna minna, sest ma ei ole seda kohta veel avastanud. Aga mängi ütle sulle ka, et progresseeru mängus edasi, et seda kohta leida. Ehk siis ma veetsin aega, et saada aru, mida ma valesti teen, kuigi ma ei teinki midagi valesti. Et selline info jagamine on mängus natukene puudulik selle koha pealt minu jaoks. Seda küll, jah. No, ütleme, et see fast traveli süsteem on seal üldse kohati selline veits segane. Et teine kord, kui on vaja baasi tagasi minna, siis hakkad ka seal vaatama, et kus see nagu baasi ikoon oli. Jaa, sest sa ei saa, kui sa oled nagu missiooni ära teinud ja siis lähed sinna fast levelisse, see ei saa kohe baasi minna. Sa pead campi minema campist sinna Trenchtowni või siis siganes kohta. No, aga okay, samas selles suhtes, et jätkuvalt ma nagu ei... Nurise selle üle, et kuna ma ei ole selle mängu eest otseselt sentigi maksnud, siis mul nagu... Mis? Teenuse osa. No, see on teenuse eest. No ma maksan teenuse eest. Ei ole tasuta. No ma räägin, et sisuliselt ma ei ole selles suhtes, et ma ei ole seda mängu ostnud. Ma kasutan teenust lihtsalt. Ja see tähendab, sa maksad kaudselt selle eest. No kaudselt ma maksan selle eest, jah. Sisuliselt kaudselt. Sa oled kapitalismi ori. Jah, seda niimoodi, me kõik oleme. Aga... No mina olen rahul, kuna ma ostsin ta nagu täis hinnaga, et mul on nagu rahul sellega, et esialgu ma olin väga pettunud temast, sest esimesed 1-6 tier oli mina jaoks jumala igav, mannetu, ei toimunud mitte midagi, kõik oli jama.
Ja nüüd ma olen jõudnud punkti, kus ma mõtlen, et oh, see on päris äge. Ehk siis ma olen rahul sellega, et ma nagu nüüd alles tunne 15 tundi hiljem, et see raha oli seda väärt. Ehk siis soovitus teistele, kui te olete mängus pettunud, tahate refundi teha, siis oodake 15 tundi. Kokkutus siiski külmaks ei jäta. Kui me lõpetasime selle missiooni alla, siis elukaaslane küsis ka, et, nagu, et kas ikka on hea mäng, kui te mölisete siin tundajaga järjest ja sõimate. Aga veel hullem oleks siis, kui me oleks lihtsalt väite, nagu mitte mingit emotsiooni oleks. Hea mängu tunnus ongi see, kui sa lihtsalt südame rahus kasutad kõige võikamaid roppe väljendeid, mida sinu süda suudab välja öelda või mõelda. See on hea mängu tunnus tegelikult. Selles suhtes, et hea... Emotsioon on oluline. Paari mänguga on tõesti olnud isegi, kui Steniga oleme mänginud, et ongi see, et nagu, noh, räägid oma vahel juttu, aga lihtsalt nagu null emotsiooni mänguga. Aga kuidas koopi puhul teil ei ole enam seda üldse olnud, et kukute välja või serveri probleemide kõik? Ei, seda ei ole olnud. Selles osas see on hästi. Eks nad suutsid mingi pooldes nädalat kausi kestis neil, suutsid selle siis korda teha? Ma ütleks, päris kiiresti tegelikult. Isegi crossplay suutsid päris kiirelt väidetavalt korda teha. Noh, Cyberpunk pole siia mõne korras ja sellest on välja möödas juba mingi 6 kuud või? Kui palju? 6 kuud, jah. Pool aastat. Varsti on 12 kuud. Siis on... Väga kava. Oi, blinn, jah. Võt, üke lugu. Aga mina tahaks kuulda Steni arvamust Oddworldist. Ei tea, mul ei ole nagu Oddworld Soulstormi kohta nagu väga suurt arvamust. Taaskord mäng, mida ma proovisin tänu sellele, et ta jõudis mingisse teenusesse, sel korral siis PlayStation Plusi, PS5 peal mängisin. Ja mulle ei klikki kohe üldse, need Oddworldi mängud nagu ei sobi mulle. See on selline veider kontrast humoorika, visuaali ja mingi veidralt tõsise narratiivi vahel. Siin on ka, et põgenetakse mingi suurkorporatsiooni eest ja naljaka ilmega kollid surevad ja siis nagu mõtled, et nagu kas ma peaks tundma midagi? Kuigi see mäng on ilmselgelt loodud sellise orjastava kapitalismi vastu, et sina oled see ei kes tahab päästa oma kamraade, oma saatuse kaaslaseid siis kurja korporatsiooni küsist. Ma ei tea, mulle nagu see mängu esteetika hullult pakub huvi. Ma ei ole, mõtlen ausalt, ma ei ole ühtegi Oddworldi kunagi ise mänginud. Algupärast versiooni, seda ei see eksportus väga palju mänginud. Et see nagu üleüldine see esteetika, see tundub üli huvitav, aga samas ongi, ta on nagu tekitab võibolla väga paljudes siukest kahetisi arvamusi äkki. Et võibolla oleks korrektne öelda, et isenest nagu ei ole halb mäng, aga samas ta ei ole nagu siuke, mis tekitaks siukse äge. Seda ei tea, nagu ma 2000 alguses seda PlayStation 1 peal mängisin, siis mulle väga meeldis. Ja kõik see süsteem, et sa saad teiste eibidega, siis mis iganes need nimetused on, suhelda ja rääkida, saad üle kavaldada neid tulistavaid vaenlaseid ja kartuleid loopida ja need portaalid, ma mäletan, et oli üsna keerukas ja huvitav ja teissugune ja veider. Aga nii palju aega möödas, et kui sa teed sama mängu uuesti uue graafikaga... Ei, aga sul on ju sellest esimesest osast isegi ju see remaster või asi olemas see mingi New and Tasty. Seda ma ei ole mänginud. Et ma isenest nagu mõtsin, kuna ta hetkel Switchi peal on veel soodukaga, vist mingi 8 eurot või palju ta oli, et nagu huvi on proovida, aga noh, ma ütlengi, et ta on nagu siuke, ta tekitab isegi selle... nagu 8 või 10 euro puhul tekitab selle siukse kaalukausi, et noh, et kui mulle ei meeldi, siis see on ikkagi nagu ju maha visatud raha. Jah. Ma isegi mõtlesin tema peal, aga ma vaatan, et ta on 50 eurot epikus. Seda on natuke liiga palju. Siis sulle peab ikka väga meeldi Oddworldi seeri. See esteetika. Puhtad nostalgia pärast ma teda 50 euro kostma ei hakka, et ma pigem ootan ära, kui ta on mingi 30 võibolla, siis ma mõtlen selle peale, aga 50 eurot kuidagi
ta läheb hea välja küll , aga kuidas ta visuaalselt selles mõttes tundub , et ma saan aru , et see 3D maailm , mis nüüd on sinna sisse ehitatud , muudab asja tegelikult hoopis elavamaks ja ikkagi põnevamaks . Mitte päris , nagu ma olen siiamaani mingi paar levelit ainult teinud algusest ja need on suhteliselt sellised pruunid , et seal natuke mingit oranži leidub , kui midagi põlema panna , aga üldiselt on , ma ei tea , sihuke masendav . kogu see elamus on olnud kuidagi veidralt masendav , depressiivne . et ma saan aru , et nagu see on põhimõtteliselt selle loo tõttu , aga samas nagu visuaalid ka toetavad seda , aga samas nagu kõik need tegelased seal ei toeta seda , et see on hästi sihuke veider . sellepärast tal nimi ongi Odd World . jah , veider maailm on see , jah . Okei. Minu hinges on torm . Nojah , et minu puhul on muidugi see ka , et ma mängisin PlayStation 1 peal seda Kadaka turu versiooni , ehk siis ta oli vene keeles . Ma pole kunagi seda inglise keeles mänginud , ehk siis kuna sa annad teistele annad käskluseid , kus sa saad näiteks teistele leibidele öelda , et tehke tööd . et nad feigivad , et nad teevad tööd , et need valvurid ei märkaks , siis mina mäletan ainult seda , kuidas ma annan käsklusi , kus tegelane ütleb mingi robotat korrutas nagu ja kõik menüüd olid vene keeles ja kõik see , et . ja kui ma mängu peale panin , mul polnud kunagi meeles , mis kuradi asi oli load , mingi asi oli , mis see oli siis save . et Sohranite vist oli save game , kui ma ei eksi . ma ei mäleta , kuidas enam load game oli . No mul on see PS1 Apes Odyssey originaalversioon saksakeelsena olemas , nii et . Wunderbar . kuidas saksa keelest töötama , Arbeit macht frei , okei . jah , täpselt nii ongi , jah . jaa , seda on kummaline mängida . see tuletab meelde , et mul on Operation Flashpoint oli vene keeles . Nice . Flashpointi seeri läbi ise ka ikka . jah . Vot , ma ei tea , Oddworld , Soulstorm nendele , kellele Oddworld väga meeldib . mul on siiamaani tunne , et ainuke Oddworld , mis mulle võiks istuda , on see Western'i versioon . Stranger's Wrath jah . see on alati tundunud nagu selline piisavalt erinev ja omanäoline . kas see oli see third person versioon või ? ta on first person ja third person mõlemat . Mõlemat jaa , seal on need tulistamissektsioonid on üksikisiku vaates . Okei. ja rääkides vastuolulistest mängudest , siis viimane asi , mida ma proovisin , oli Narita Boy , mis on samuti Gamepassis olemas , ma unustasin sellest tegelikult eelmisel nädalal rääkida , see on 2D platvormikas , kus mingi noor poiss imetakse arvuti sisse ja siis sa pead mingid programmid kokku koguma , et maailm päästa . Yes . ja seal on . ta on pikseleeritud graafikaga ka , eks . veits tronilik ja väga pikseleeritud , ta on mingi sihuke üle stiliseeritud . meenutab veits seda Bitripiiti näiteks või Bitriprunnerit tähendab seda karakterit , natukene detailsem . aga midagi sinnakanti ja siis seal on veidral kombel , ta on lineaarne , aga natuke Metroidvanialik  ehk siis sul on hästi siukseid vähe valikuid selle kaardi peal , selle sektsiooni peal , mis , kus sa parajasti oled . aga siiski nagu üpriski palju backtrack imist mingil veidral põhjusel , aga sul ei ole nagu selle jaoks kaarti ka , ehk siis sa pead meeles pidama , kus mingi potentsiaalne asi on , mida sul hiljem vaja on . ei ole nagu väga , mis ei ole just nagu võimatu , aga siiski piisavalt tüütu . lõppkokkuvõttes lihtsalt nagu täpselt samamoodi , et nagu , et sihuke keskpärane . aga ma proovisin seda sellepärast , et mingil veidral põhjusel see , siis kui see ilmus , siis sellest räägiti Twitteris ja mujal hästi palju . treiler tundus isegi väga huvitav olema . et see , sellepärast ma ise nagu hakkasin ka uurima , et tundub nagu lahe mäng , aga eks ma mingi hetk proovin selle ära , kui jõuab . jah , see on täpselt samamoodi , et Gamepassi mäng siis midagi nagu mööda külgi maha ei jookse vast . midagi hullu ei teki , kui otsustad proovida seda . aga tead , see päev oli sellega mu selle Narita Boy elamus piirdus . kõik oli kuidagi venis ja veits igav ja sihuke see platvormimise osa oli ka natuke .
natuke ei puudu sellest kontrollist, et kui sa hüppääli, sa korrigeerid ennast piisavalt, siis, siis sa oled juba natuke ebaõnnestunud. Okei. No selge, siis ühesõnaga sul nagu nädala jooksul ei ole just kõige siuke võibolla positiivsem mängukogemus olnud. Mängisin natuke Monster Hunterit ka edasi, see oli positiivne. Ma mängisin Among Usi seda uut mappi, see Airshipi map, mis on vist seni kõige suurem map, mis nad on teinud. Me kümnekesi mängisime vahepeal kolme imposteriga, mis ükskord sai mäng läbi 2 minutiga. See oli fun. Aga kaart on päris suur ja kui sa oled esimest korda mängid, siis hakka pärast seletama, kus sa kedagi nägid. Et meil on põhimõtteliselt Discordis pandud selle kaardi map on ette võetud, et iga üks saab selle mapi ette võtta ja sa hakkad selgitama, kus nad olid, sest peast enam sa hui mäletad. Ja suurim erinevus on see, kuidas imposter saab seda siis laeva nagu saboteerida. Ja see on väga tüütu element, see on kõige vastikam, rõvedam, võimalikum element. Kui te olete Among Usi mänginud, siis seal on tihti peale mõned common taskid, kus sa saad pead mingi kaardi, magnetkaardi rahakaardis välja võtma ja tõmbama lähtsalt läbi. See on väga konkreetne tegevus, see nõuab, sa pead hiirega väga teatava kiirusega tegema. See on väga tüütu. Ostad ühe korra seda tihti peale. Nüüd on imposteritel võimalus, et saavad kõik uksed lukku panna, mis tähendab seda, et kõik mängijad, kes ei ole imposterid, pead uksi lahti tegema selle sama kaardiga, mis on võtavad raha kotist. Ja kui sa seda teed natukene liiga kiiresti, natuke liiga angliselt, tuleb konstantselt vea teada, et ei uuesti. Lõpuks meie seltskond oli jumal vihane juba, et lõpetage ära, et pange need kuradi uksi kinni, siis keegi viitsi tegeleda sellega, et hiirega kas piisavalt angliselt või piisavalt kiiresti kogu aeg mingi kaarti liigutada. Et see oli kõige närvi ajam asi, mis selle uue kaardi puhul oli. Muidu on fun, muidu on tore. Ma kulutasin jälle 1.50 uue kostüümi peale, minu tegelane välja praegu nagu punk Terminaator. Mitte nagu bänd selle mõttes, aga ta on punk soeng ja ta on pool keha siis nagu Terminator. Punkar jaagub kreem, kui ta oleks Terminaator. Või ongi Terminaator, aga noh, kui ta oleks Terminaator. Iga ta siis. Jah, fun, selle mõttes tore. Jah, mul selles suhtes ei Monster Hunteriga ka tore. Ma nüüd loo osas jõudsin siis selle põhikollini, Magna Maloni. Aga esimene katse, ütleme siis ebaõnnestus. Magna Malo oli minu mõelest see nimi, kui ma ei eksi. Aga ei, selles suhtes väga, väga äge mängija. Nüüd mul on Tarmoga on online ka ära proovitud ja täitsa lahe. Et koos on seda väga lõbus mängida. Mis keeruline see mäng välja näeb? Ta on keeruline, selles mängitavuse mõttes ta ei ole, aga kui sa nüüd süvened relvaloogikasse ja oma nagu armorisse, seal läheb asi väga keeruliseks. Et kuskil nagu otseselt ei ole seda, et mis asi millega nagu hästi kokku sobiks või nii. Et see on jah selles suhtes, et kui sa ei ole mingi veteran selles, siis on ikkagi nagu üsna keeruline pihta saada. Et seda sa pead siis ise kas kogemuste põhjal nagu ära õppima või see pigem käib juba uurimas? No siis sa pead jah ikka metsikult uurima. Et, ma ei tea, mingis mõttes Monster Hunter võiks olla see mäng, kus sul tuleb mingi manual kaasa. Mis armorid sa kasutad? Nüüd saaks juba mitme asja segu. Ma peast ei mäleta. Neid armoreid on seal väga palju. Sa mäletagi mingi suvelise armori nime, mis oli tõenäoliselt mingi hästi keerukas nimi. Jah. Põhimõtteliselt mul on lihtsalt tehtud hetkel niimoodi, et ma näeks äge välja. See, mis ta reaalselt nagu mulle annab, see on nagu täiesti teise järguline. Kuigi ma saan aru, et lõpubossi mahavõtmiseks oleks siiski hea, et nagu oleks konkreetsed skillid ja asjad oleks selle armoriga paigas. Võiks mingid boonused vist olla küll loogiliselt. Jah. Aga jätkuvalt soovitan soojalt seda mängu. Isegi neile, kes ei ole mänginud Monster Hunterit mitte kunagi.
noh , mina teda ilmselt mängida kunagi ei saa , sest või noh , kunagi ilmselt saan , ta tuleb kunagi . Järgmisel aastal saad mängida seda siis . Tuleb jah ? Okei , siis ma teen Monster Hunter World'i esimest korda , panen Steamis tööle . Mul on ta kunagi ära ostetud , aga pole siiamaani tööle pannud . No näed . No suhteliselt sarnased mängud on nad selles osas ka , et kui sa World'iga saad nii-öelda asja käppa , siis su Rise'iga on juba lihtsam . peaks äkki World'i uuesti proovima ? Mul on mõlemad olemas , nii see World kui ka Iceborne . No vot siis . See on see Euronixi soodukad . Vot sellised olid mängud sel nädalal , enne veel kui uudiste juurde liigume , siis meil on Youtube'is olemas selline nupuke nagu Join . Sinna peale vajutades saate toetada meie tegemisi ja ligipääsu ka meie mustale materjalile . Ja sellele nupule on vajutanud Kadri , Mihkel , Heiki ning hiljuti on teinud seda ka jutlustaja X . aitäh teile . aitäh teile . Pole päris hea on mõnda uut nime lugeda . Levelis.ee portaali on jõudnud päris palju asju ja miskipärast kuulame ennast Ragnari kanalist . jah , ma ei tea miks . Aga igatahes vahepeal hakkas jutama . Levelisse on jõudnud mitmed artiklid , Leho tegi vastasseisu Dirt 4 ja WRC 7 kohta ning mängis ka 4 kosmosemüsteeriumit . Filmipodcast 4 tundi piina , kolmas episood jõudis vahepeal veebi , kohe-kohe jõuab sinna ka 4. episood . Ning Aleksander kirjutas arvustuse AOC AG273QXP monitori kohta . Siis kraami on päris palju ning Youtube.com/level1ee , seal on Hitmani Elusive Target . ja podcast'id . Ja podcast'id ja siis must materjal Joini inimestele . Ja mängud , mis kahe podcast'i vahel ilmuvad , Maskmaker PC VR-i ja PS VR-i peale ning MLB The Show 21 PlayStation 4 , PlayStation 5 , Xbox One , Xbox Series X ja S . See kõik 20. aprillil ning Gamepassi omanikud saavad siis kohe esimesel päeval hakata seda mängima . Lisaks siis nendele , kes ostavad muidugi . ja Atelier Mysterious Trilogy Deluxe Pack PC , PlayStation 4 ja Switch ning MotoGP 21 PC , PlayStation 4 , PlayStation 5 , Xbox One , Xbox Series X , S ja Switch 22. aprill . selge . aga kuna me juba olime MotoGP lainel , siis saab alustada uudiste sektsiooni sellega , et nagu põhimõtteliselt igal aastal vist ilmub WRC mäng . see on juba annual sari või ? jah , see põhimõtteliselt on jah . Nagu igal aastal ilmub ka tänavu WRC rallimäng , sel korral siis WRC 10 . tänavu teeb selle mängu aga eriliseks asjaolu , et sinna mängu on lisatud Rally Estonia etapp , mis on siis WRC ametlikus kalendris olemas mis tähendab , et saab Eestis sõita Eesti mehega . Lõpuks , fuck , ikka võttis ülikaua aega . see on ikka päris tuus tegelikult . Tähendab , selles suhtes Eesti mõttes on see nagu väga lahe , et Ott Tänak oli ju vist eelmise aasta versioonil või oli kahe ta on juba millal tal see auto oli , oli WRC 8 või 9 ? sa mõtled nagu see auto. eelmise tiimi oma ? jah , noh siis kui ta Toyotas sõitis või kus iganes . see oli 8 või ? ma ei tea , no ühesõnaga ta on tunned nagu . 8 võib-olla , vist oli jah . et selles Tänak suhtes . Tänak ise on mängus nagu kauem olnud , nii et . jah , et selles suhtes on vähemalt tore , et Eesti lõpuks ometi on kuskil nagu tõsisemalt ka videomängu sisse pandud . mitte ainult laeva kujul Eesti registri . Või Saaremaa , kus on vaja Splinter Cellis möllata . just . ainult hoopis . täpselt . oota , kas on siis 50 aastat WRC-d , kui ta välja tuleb ? Jah , 50. hooaeg tähistavad seda , seal on mingid ajaloolised rallid , ajaloolised masinad , mida sa saad proovida ja sõita ja möllata ja . ja siis lisaks Rally Estoniale on veel kolm uut etappi , mis sinna kalendrisse on lisatud , need on ka nüüd mängus .
Okei, okay, nojah, minu viimane WRC mäng oli PlayStation 1 peal. Esimene WRC vist. Mul oli 8. Esimene oli WRC 5. Jah, WRC 5. Blur näeb, millist ma olen mänginud 7 äkki või? WRC 5 ma ostsin sellepärast, et kui ma Drive Clubis veits pettusin, siis oli aeg mingi korralikum automängust, siis ma ostsin WRC 5 omale. Okei. Okay. Kõlab nagu veits. Aga ma vaatan, et WRC esimene, et ei läinud PlayStation 2 peal. No nii, mida sa mängisid siis? Ma arvan, et sa mängisid Colin McRae ühte, jah. Ei, Colin McRae ta mängis oluliselt hiljem. Aga oli küll, ta on lihtsalt meil selle kaane isegi välja otsida. Müstika. Võits, uurin seda. Selge. Seniks kuni sa uurid, siis me võime ju PlayStationist edasi rääkida. Siin hiljuti üks kasutaja kakkus enda PlayStation 4 lahti, eemaldas sealt siis selle patarei nii-öelda. Ja pakkis enda konsooli kokku tagasi ja siis avastas, et oi, konsool nagu ei jooksuta mänge, no. Okei. Okay. See on küll veider. Jah. See on veits nukker, et nagu tegelikult PlayStation 4 tahab nagu internetis olla. No teoreetiliselt küll jah, sest sa pead ju selle, kui sa isegi ju esimest seda nii-öelda seadistust teed, siis sa pead ju kontoga hiljem sisse logima. Kui sa enda mänge tahad kätte saada, siis ta seob ju sinu kontoga selle konsooli ära. Ja pärast, kui sa tahad näiteks puhtaks teha, siis sa pead selle deactivateima. On päris huvitav, aga isegi nagu plaadi pealt huvitav mänge ka või? Nagu üleüldse, sa ei saanud sa ei saa offline'is mängida, kui sul see nagu patarei vedru välja viskab. See on halb, see on väga halb. See on veits nukker, jah. See tähendab, et kui sul nagu kui see reaalselt juhtub, mitte niimoodi, et sa meelega selle välja sealt surad, siis on jah, natukene nukkred lood. Et kui sa oled nagu mingi aastate jooksul kogunud kokku mingi jõhkra library. Seda küll, jah. Ei ole ja, tore. Ei ole tore, jah. Ja kui juba oleme sellel kurval lainel, siis kasutajad on märganud, et oodates seda hetke, mil Sony ametlikult lõpetab toetamas PlayStation 3, PSP ja PS Vita pood, ehk siis paneb need kinni. Seda oodates on teatud PS3 mängude patchid ka ära kaduma hakanud. See on ikka eriti halb. Te teagi, kas see on nagu nii-öelda tahtlik või on see mingi süsteemi error või mida iganes, aga veits veider. Aga need on need siis patchid, mis ei ole mitte juba mängus küljes, vaid need, mida saaksid mängule lisada. Et kui sa ostaksid praegu nagu mängu ja siis tahaksid sellega veel nagu patche ka juurde saada, siis, siis ei saa. Eks siis kui ma ostan näiteks plaadi kujul, mul on PlayStation 3 kodus, mul on PlayStation 3 mäng, mille ma saan, mida ma tean, et on legendaalselt katki, siis ma ei saagi tõenäoliselt sellele enam patchi, mis seda parandaksid. No see sõltub, kui see on nagu jah kadunud, siis jah. Okay. Ma sain aru, et mitte kõikidel mängudel ei ole ju see. Seal oli mingi nimekiri ikka. Aga see on ikkagi veider nagu kogu see eksistents. Mingis mõttes oleks selles suhtes Metal Gear Solid 4 oleks isegi kohati tere tulnud sellepärast, et siis sa ei pea ootama seda aeglast alla laadimist patchile. Sest see install ise juba võtab kõva kettele nii kaua aega, et plus siis see patch veel ja. Vahepeal ma sain teada tõe, et see, mida mina mängisin PlayStation 1 peal, oli WRC FIA World Rally Championship Arcade, mis tuli välja 11. august 2002 ainult PlayStation 1 peal. Okay. Ja siis World Rally Championship WRC, see ise algas siis jah PlayStation 2 peal ja tuli välja 30. november 2001. Okay. Eks siis umbes enam-vähem samal ajal, aga mina mängisin jah seda siis seal. Eks siis ta ei olegi tegelikult
vist osa sellest põhiseerias. Ei, ta on nimelt. Evolution Studio sellega alustas, selle taga oli mingi Unique Development Studio. See anti välja selle 2002 World Rally Championships puhul. Et võibolla see oli jah lihtsalt selline aastapäeva, mis iganes puhul anti välja. Mul on head mälestused sellest, nüüd see oli tore. Seegi hea. Positiivne. Head mälestused on toredat. Jah, ja öelda kindlasti Bend Studio töötajate suhtes, kui nad 20 aasta pärast mõtlevad tagasi, kui nad töötasid Sony heaks, et need ei olnud eriti head mälestused, mis seal juhtus. Mina mõtlesin, et sa nagu pigem keskendud positiivsele ja et ei ununeks head mälestused The Last of Usist, siis Sony kavatseb selle remake'ida. No me ei tea, me teame, et see on kuulu juhtus. Bloomberg seda nagu väidab, et siis Bend Studio, kes siis Dayscone'i taga oli, osa nendest on suunatud väidetavad siis The Last of Us esimese remake'i peale. Ja see oli, see süsteem nägi välja niimoodi, et nad pandi sinna, aga nad ütles, et nad ei taha seda teha sellepärast, et nad kardavad, et nad liidetakse Naughty Dogi studioga ja siis nad võeti sealt ära ja nüüd nad teevad nagu enda uut mängu, mis ei ole Dayscone 2, sellepärast, et Dayscone 2 miski pärast Sonyle ei sobi. Jah. Ja see sama Bend Studio üks osa siis tegi ka väidetavad uut Uncharted'i mängu, mis pidi olema nagu reboot, mitte reboot, vaid kõrval seisev nagu osa sellest uuest seeriast ja uute tegelastega või midagi laadset. Aga sellest pole midagi teada, kas sellest midagi sündis, sest see studio enam ei tegele sellega. Me ajasime sassi, Bend ei teinud kordagi Last of Us'i. Ja Uncharted Last of Us'i puhul oli mingi eraldi üksus, kes nagu tahtsid päris studioks saada ja siis neile ei lubatud ja siis anti Naughty Dogi kätte see remake'i tegemise ülesanne. Jah, nii. No Bendi mures ma saan nagu aru, et nad on ikkagi eraldi oma studio ja siis ühel hetkel võib tunne olla, et elu nagu näidanud, mine ei ole seda näidanud, kui sa lähed tegema suurema gigandi kõrvale, on see siis Sony või Naughty Dog nende mingit mängu ja nad tõestavad, et nad saavad sellega hakkama, siis Sony tuleb ukse taha, ütleb poisid. Nüüd hakkad tõelis liivaga siis mängima ja nad tahavad ikka oma näo nagu säilitada. Aga mis siis veel, ja saime teada, et 2019 nad siis pitsisid Dayscone 2, mille siis Sony nagu ei ütles. Kuigi meie hulgas ilmselt ei ole väga palju neid, kes mõtlevad yes, mitte yes, vaid oleks me väga kurvad, et me ei ole teist osa saanud. Sest meil vist ei ole väga palju kõige paremaid mälestusi sellest mängust. Absoluutselt juvitas. Aga veidral kombel on maailmas hästi palju inimese, kellele see meeldis väga palju. Jah, sest on nagu uue elu saanud tänu sellele, et esialgu tehti maha reigelt fännide või mängijate esi kriitikute poolt ja hiljem, kui inimesed said aru, et sa pead 30 tundi esimest läbi tegema, siis nad avasid, et mäng on tegelikult väga hea ja see avanes sellisel kujul nagu ta oli. Et põhiline asja, mida ma olen aru saanud, ma olen ka neid YouTubes need videoid jälginud, kui tüübid ütlevad, jah, suruge esimesest 30 tunnist läbi, siis see mäng on fantastiline elamus meiste teos. Aga sa pead sellest läbi sundima ennast. Halb. Siit tekib küsimus, et kas mäng on hea, kui sa pead sundima ennast 30 tundi mängima kõigepealt, et ta heaks läheks nii-öelda. Ta võib hea olla, aga see tähendab seda, et ta on hea jupiti. Eks siis ta tervikuna ei tööta, aga teatud jupid on fantastilised. Aga nii saaks ju iga mängu kohta põhimõtteliselt öelda. Ühesõnaga, võta seda nagu muusika albumit. Track number 7 on fantastiline, kõik muu on rämps. Aga mis Sonyse puutub, siis jah, Bloomberg ise ütles ka, et andis nagu mõista, et kõik need muutused seal, eriti mis puudutab seda Jaapani studio ümber organiseerimist ka, vihjab justkui sellele, et Sony keskendub ja Naughty Dog keskendub ainult siis suurtele hitmängudele, et nad ei tee uusi IP-sidega midagi, seda ongi sealt läbi käinud Uncharted, järgmine mäng, Last of Us remake ja väidetavad tahavad, siis Sony tahab oma suurimeid hitid tuua mingil kujul ka mobiilidele, see oli hiljem tuli see uudis. Ja see tõttu on siis Bendi mitmed liikmed ja Top Brass nagu läksid minema ka, kuna neile väidata, et ei meeldinud enam see kliima, mis siin on nagu tekis. Nojah. Kuuldavasti nad siiski üritavad mingil hetkel hakata võitlema Game Passiga ka. Sellega siis üks nii-öelda sahinatest, mis vahepeal siin pinnale ujusid. Kes seda mainis? Seda mainis...
mingi stuudio tüüp arendaja ütles seda, et see on tulemas varsti. Counterpunchiks nimetas seda nagu Sony poolt. Ah, see oli David Chaffee. God of War'i looja, aga tema ju enam Sony ei teeta aastaid ja aastaid. Mm-hmm. See tõttu ta võibki rääkinud, mida tahab. See, mm-hmm. Ja siis tal on lihtne jah. Sony ei tule ukse taha, et oh, ma laseme su lahti. Ah, saame ammu lahti lastet. Okei, okay, jah. Aga mis te muidu sellest arvate, et esimesest Last of Usest teha remake? Ma veits vara. Veits vara on, jah. 8 aastat? 2013 ilmus originaal, siis see ju remasterdati PS4 peale. Mm-hmm. Nagu veits vara nagu. Ja siis ta sai veel ju PS4 Pro patchi ka veel lisaks. Ja. Mis siis nagu veel parandas graafikat, et kas tal on PlayStation 5 mingi asiga tulnud või? Vist ei ole. Äkki teisel osal äkki tuleb. Jale, teisel ka minust ei ole tulnud seda ametliku tuge. Teisel peaks küll tulema mingi 4K 60 FPS. No see, ja nagu see automaatne boost, mis kohe alguses oli, see vist tuli, aga mitte nagu mingit sellest spetsioomimat teemat. Samas, ma ütleks ausalt... Aga näiteks Teiskaan sai. Ja Teiskaan sai, see... pidi väga hea välja nägema. Ma ütleks ausalt välja, et ma mängiks seda Last of Us remake'i, kui nad ei muuda mitte midagi seal nagu kontenti ja tegelaste ja kõige muu osas, aga et see mäng näeks välja nagu Last of Us 2, sest Last of Us 1 ja 2, kui maatame seda nagu mootori ja graafiliselt tihti peale, see oli nagu öö ja päev. Mm-hmm. Et selle koha pealt ma hea meelega mängis uuesti, kui ta näeks selline välja nagu Last of Us 2. Ja siis sa küsid, et miks ta? Ta näeb hea välja, on kõik. Muud argumenti pole, et ta näeb lihtsalt hea välja. Jällegi Sony võib mõelda või Naughty Dog mõtlema, aga paneme sinna siis midagi juurde või täiendame seda kuidagi, paneme veel võitluseid. Seda hakkavad juba seda perfektset nagu tervikud, mis juba töötas, juba muutma ja see ilmselt minu ajaks ei ole juba hea asi enam. Jah, selles suhtes, et see on siuke riski business, ütleme nii. Mina käisin välja idee, et kui nad teevad remake, siis pangu peaosades see Pedro Pascal ja see chick. Mina ka Rano. Ei, see mitte Mandalorian. Oda, mis chick? Last, see, kes Ellit hakkab mängima seal, see Game of Thrones. Ramsey, mitte Ramsey? Ramsey keegi, jah. Peerailandi. Ramsey on ta perekonnimi, jah? Jah, Ramsey, jah. Mm-hmm. Ramsey seostub selle teise Ramseyga, selle mõttes selle võtta, mm-hmm. Läks vaja sassi. Ah jah, võiks olla küll, jah. Sest miks nad muidu seda remake teevad või tahavad välja anda, ongi muidugi sellepärast, et juba, kus nad hakkasid filmima seda kuskil Atlantas või kuskil algasid juba Last of Usi HBO seriaali võtted. Mm-hmm. Tahavad selle umbes samal ajal välja anda, et noh, boostid mõlemad sellega tegelikult. Selles suhtes küll, jah. Boost yourself. Mm-hmm. No, yeah. Beat yourself. It's nice. Äkki nad teevad, äkki sari ongi tegelikult see remake, äkki see on FMV mäng. Et see, jah, see oleks väga põnev, aga teistugune. Nagu Walking Dead. Okei, siis võib-olla ei ole vaja. Aga uus Uncharted? Ja nagu me aru saame, siis kuulujuhtude põhjal uusi Uncharted oleks kas prequel või oleks uute tegelastega standalone seeria. Ehkki uute tegelastega. Et noh, Nathan Drake võib küll rahul jätta minu arust. Mm. Nathani loo saa võiks jah, nagu lõppeda, aga see naisterahvas, kellega oli ju see Lost Legacy, võibolla sellega edasi minna. Chloe ja... Nadine, jah. Kus juures, nad võivad Nathan Drake selle mõttes tagasi tuua, aga mitte siis peategelasena, vaid kõrvaltegelasena, nagu seda senises nelja osa jooksul on olnud see onu, see sõber, see Salli. Jah, Salli täpselt, selles mõttes, jah. No samas venna olugu annaks ka edasi arendada. Või see uus mäng on seotud selle Sony siis filmiga ja see tõesti prequel ja tema noorus ajas, kus ta näeb välja nagu Tom Holland ja Sally näeb välja nagu Mark Wahlberg. Nagu see Pedro Pascali ja Ramsey teema oleks nagu naljakam juba, aga see Tom Holland ja Mark Wahlbergi värk
kõlaks , see mõjub natuke liiga odavalt . Recastivad , umbes nii nagu recastisid selle Spider-mani , et keegi ei tee vahet ju , oota , mis asi see on . Näeb välja nagu Tom Holland . Vot , kas meil on vaja ka uut BioShock ? jaa , uus BioShock on tulemas , seda teeb mängustuudio nimega Cloud Chamber . Ametlikult pole BioShocki välja kuulutatud mitte midagi , aga kuna 2K Gamesi all on Cloud Chamber , kes tegeleb BioShock 4-ga ja nad otsivad inimesi , kes töötaksid open world mängu peal . Siis inimesed panid juhtmed ja erinevad jupid kokku ja said aru , et järgmine BioShock on mingil määral open world mäng . Mitte , et ta enne ei oleks nagu , noh , okei okay, , selles suhtes . Metroidvania-lik . jah , et sa pead edasi-tagasi käima ja võib-olla sul on suurem ruum , kus on mitmed koridorid , mis tegelikult viivad lõppude lõpuks samasse punkti , aga noh , sa ei teadnud seda , kui sa sinna sisse lähed ja kõik see . aga kui ta on natukenegi nagu mingisugune  et mis sorti nagu open world'ist me räägime , et kui tuleb BioShock 4 välja , mis on nagu Far Cry open world , siis ma küsin kohe , et milleks . kui seal on open world sektsioonid muidu sellises lineaarses mängus , siis jah , minu silmis , aga nad teevad tõesti open world mängu nagu . no nii nagu Gears 5 näiteks tehti , see oleks okei okay. . Gears 5 oli siis, open world lineaarne , suur kaart lineaarne . okei okay. Okei , jah , ma ei nimetaks Gears 5 muidugi open world'iks , aga . mis see setting oleks siis ? ma ei tea . Open world on . see on väga hea küsimus , sest kui nad lähevad tagasi nagu ookeani põhja , siis see on enese kordamine . Nad ei saa , või noh , kui nad tahavad , nad saavad teha tagasi , et me läheme õhku . või nad leiutavad siis kolmanda elemendi maa sees . Water world . Jaa . põhimõtteliselt see oleks siis nagu Wind Waker . jaa , selles suhtes jaa . aga ei , samas . aga sa mõtlesid Waterworldi nagu filmi , seda , selles . seda ka jah . aga samas nad on juba nagu , kui me võtame Avatar The Last Airbenderi aluseks , nad on juba õhu ja vee ära teinud , et neil on nüüd tuld ja maad vaja ka ära teha . Vulkaani sees . see on Islandi vulkaani sees , mis aeglaselt purskab , inimesed kõrval seisavad ja vorsti grillivad . see on hästi suur vulkaan . jah , aga üks variant on küll , et see on , kogu lugu on maa sees , et mingi hull Andrew Ryan laadne vend kolis maa alla oma mingi perekonnaga , tegi sinna mingi utoopia ja sa sõidad seal nagu mingi mutt ringi mingite masinatega . ka variant , aga kuidas see open world siis on ? Suured alad lihtsalt ongi . mutikoopad . Samas mul poleks selle vastu midagi , kui nad teevad nagu uuesti ookeani versiooni , lihtsalt nüüd on see ookean nagu open world liikuda seal mingi masinate värkidega särk . BioShock 4 Metro 2033 . aga see ongi , ma vaatasin vahepeal BioShocki timeline'i ka , et esimene osa oli 2007 , kolm aastat hiljem tuli teine osa , kolm aastat hiljem tuli kolmas osa ja nüüd on 8 aastat möödas . Ja samal ajal 8 aasta jooksul me ei ole Ken Levinist midagi kuulnud , mis see tema uus stuudio täpselt on , mida ta teeb , vaikus . see eksisteerib . jah , et see on Ghost Story on stuudio nimi , tal on see mäng tulemas , ma ei tea , mis see on . Kurb . jah , aga jah , et siis siuksed uudised , aga ei , oluline uudis on see ka , et Cyberpunk 2077 sai täna salvestamise päeval siis uue patch'i , mis arvutil oli 1,6 gigabaiti suur . See tuli siis konsoolidele ja staadiale ka . siin on hunnik parandusi , enamus parandused minu arust parandavad samu asju , mida nad pidid eelmine kord parandama , aga ilmselt jäi veel rohkem kätki . ja eks nad andsid teada ka , et nad ajakirjanikele kinnitasid , et nende plaan on ikkagi aegade lõpuni seda mängu toetada , uut content'i luua , mis on muidugi asi , mida peavad välja ütlema ja rohkem patch'i välja andma , et nad saaksid lõpuks PlayStation 4-le uuesti müügile panna digitaalsel kujul , aga mis siin nagu välja ongi toodud , siin on erinevad Cyber Psycho ja Geekide mingid probleemid parandatud , mida minul kunagi ei olnud , nii et ma loen neid , mõtlen , kust te saate neid vigu . Ja siis on mingisugused gameplay fix'id . nii ? Kõige hullem selle mängu puhul ongi see , et kõikidel inimestel praktiliselt on nagu erinevad vead . Yeah. Et see ongi nagu , et see on nagu lihtsalt nii katkine mäng , et
kõik ma loen nagu 30 mingit parandust loen välja, mul on see võimalt ühtegi neist, et millest nagu räägite. Aga üks põhiasi, mida parandused oli see, et kus sa oled katusel ja tapad inimese ära ja keegi seda pealt näeb, siis enam politsei sinu selja taha ei spooni, et see parandati ära. Seda oli mul ka juhtunud, et oled katusel, kui ei saa ligi. Ja siis kui politseiks selja taga hakkab tulistama sind. Minu mõelest see oli isegi tänaval oli ju täpselt sama asi, et kui sa korra püssi lasid, siis ment juba spoonis sulle selja taha. Sest on mängus ongi see, et kui sa näed ment tee tänaval ja lähed juurde ja ründad neid, nad ei liigu selles kohast ära, kus nad on. Jätavad su sinna maha, sest mendid ajavad sinna taga ainult siis, kui nad spoonivad. Need, kes on juba tänaval, need ei hüppa autosse ega hakka sind jälitama. Mäletan, et esimene reaktsioon, kui ma seal mingi 3 või 4 tärni sain omale politseid, siis mõtlesin ka elu eest hakkasin põgenema, siis järsku vaatan, et okei, ma sõitsin ühe tänava vahe edasi, politsei tärnid juba kadunud, ma olin siuke hokk. Et ma olen ka ikka teinud hullumeelsusi seal, sain see 4, oligi maksimum 4 tärni vist. Sain selle täis ja ainuke asja, mis juhtuma hakkas, oli see, et droonid ilmused välja, et tihti peale one shotis minu autot ja sain surma kohe. Ja midagi muud nagu ei olnud, et ma lootsin küll, et on mingi GTA 5 stiilis, kus nagu sa harjunud sellega, et on tavapolitseinikud, siis tuleb SWAT ja siis tuleb mingi mis iganes komando, siis tuleb sõjamägi, aga seda nagu tasemete vahetus seal ei ole. Aga samas äkki ei peaks üldse tärne tulema, et on lihtsalt politsei ja muud tegelased hakkavad siin taga ajama. Jah, no, näiteks. Ei ole vaja kõike GTA-aks teha. No täpselt, jah. Ja no lõppu võttes mulle Cyberpunk 2077 väga meeldis. Mulle meeldis see lugu, mulle meeldis see gameplay. Ma vahetan vahel mängin teda siia, ma olen hea meelega, kui sa midagi osa teha pole. Mul see tehniline jura nagu pigem sõitis tuju seda mängida nii ära, et ei hetkel ei taha kindlasti seda mängu puutuda. No jah, et mul seda otseselt... Seda probleemi ei olnud, aga ma vaatan, et üks asja, mida... Ma vaatan nagu lihtsalt sellepärast, et nagu see osa, mis mulle mängust väga meeldis, kui ma nagu neid osasid lõpuni ei saa teha, et see on nagu eriti debiilne. Ja tegelikult. Ja seda muidugi, jah. Kui sa ei saa nagu nautida mängu, mis sulle tegelikult meeldib. Või tahaks teha neid osasid, mida lubati, et lisataks aga mida polnud. Seda küll, jah. Aga kõige olulisem osa, mida ära parandasid, oli ikkagi see, et enam ei teki probleemi veest välja saamisega, kui sa tahad välja saada redeli alusel. Minul tekis seda korduvalt. Ma ei saanud veest välja redelist üles minna, sest ta igakord hüppas automaatselt tagasi vette. Sa pidi mingi, ma ei tea, mitu 100 kilometrit ujuma, et jõud õiges kohta tagasi. Aga see parandati nüüd ära. No nii. Jah, see on konstantne siuke gift that keeps on giving. Aga kingitused on alati halvad. Aga vähemalt sa saab midagi vaata. Jah. Thanks, I guess. mõeldud inimestele, kes tahavad midagi saada, vahet ei ole, kas on hea või halb. Aga siia lõppu veel siis saab öelda seda, et mida ei saa peagi teha on vanades Ubisofti mängudes netis mängida või siis mingid asju lahti lukustada. Suvel 1. juunil ei saa nii-öelda, mis oli ULC unlockable content oli see, mitte downloadable, unlockable content, ehk siis sa ei saa lahti lukustada peale seda asju, see on nii-öelda võrguteenusega seotud sellistes mängudes nagu Assassin's Creed 2, Prince of Persia Forgotten Sands, Far Cry 2, Anno 140, Might and Magic Clash of Heroes, Splinter Cell Conviction, The Shelter 7, Might and Magic X Legacy, need on PC peal. Siis aasta jooksul kaavad ära multiplayerid nii PC kui konsooli peal sellistes asjades nagu Ghost Recon Future Soldier, mis on väga hea mäng, Rainbow Six Lockdown, Rainbow Six Vegas ja Rainbow Six Vegas 2, mis on lihtsalt fucking fantastiline mäng. Kas Sten, me peame siis sinuga ette võtma enne kui kinni pannakse?
sa hakkama suure turnee tegema lihtsalt mööda neid mänge. Sest mul on jätkuvalt listis on see Las Vegas kui ka siis Future Soldier, et neid tahaks, tahaks veel kogeda, sest neid ei omal ajal kogemata. Teagi, mis seal nagu täpselt pakutakse. Et Future Soldier minu mõnest on pärilub sellest ajastust, kus oli see multiplayer oli lihtsalt juurde liimitud kohustuslik osa. See võib olla sealt ajast. Väga võimalik. Aga millest, jah. Aga selle single player on minu mõnest hästi lahe üksindega mängida. Nagu see õnneks ära ei ka. Kõige tugevam osa selle mängu juurest. Teie jaoks ei ole nagu kõige suurem kaotus siis. No Las Vegas vist ilmselt Rainbow Six oleks. Kuigi ma ei ole ise seda mänginud, aga noh, Rainbow Sixi multiplayer tavaliselt on hea olnud. Et eks neis. Võibolla jõuab ära proovida veel. Sellised olid uudised nädalal. Kas me vaba mikrial arutame veidi viimast Winter Soldierit ka või? Ma vaatasin ära selle lõpuks. Ma ei tea, see on kõige julm spoilerdamine siin midagi. Anname hoiatuse, et seal juhtub asju ja kui me midagi mainime, siis igaks juhu. Ühesõnaga, kui te saate juures olete jõudnud siia punkti ja te tahate vaadata Winter Soldierit ja Falconit, siis pange siit kinni. Igatahes John Walker, keda mängib Wyatt Russell, kes on Kurt Russelli poeg ja veits näeb nagu Kurt Russell välja ka, ma sain seda ilmselt teada, see on väga oluline info minu elus nüüd. Tema on see uus Captain America ja ta on lihtsalt nagu tugev mees, mitte midagi muud. Ehk siis ta ei ole uus Captain America. Captain America defineeris siiski see ju, et no, ta ei ole super soldier. Ta on täpselt, Captain America ja defineeris see, et on super soldier hea südamega. Ei. Aga meil on nüüd eelkõige hea seda defineeris Captain Americat. Ja okei. Okay. Vabandust. Ja. Aga uus Captain America John Walker on asshole olnud kogu aeg selline, eks siis tal on muidugi suured sellised suur kilp ka kanda, ütleme niimoodi. Ja nüüd siis viiendas episoodis oli siis ja. Neljas episood tähendab viies tuleb reedel. Ongi kaks osa on jäänud ainult. Neljandas episoodis ta otsustas mõrvata inimese, kes oli küll kurjategija ja võibolla seda vääris, aga Steve Rogers ei oleks seda kunagi teinud, eriti kasutades kilpi. Ja siin ta mõrvas seda suurest vihast muidugi oma partneri surma tõttu, mis iganes tema nimi oli, mingi Storm something, igatahes. Ja siis kogu rahvas nägi seda pealt, kõik filmisid muidugi nagu tänapäeval kombeks ja ilmselt järgmise osas räägitakse sellest tulemisest, et kogu maailm nägib, et näe, mida Captain America teeb. Ja see oli päris huvitav samm. Selles mõttes, kui mõtleme tagasi esimese Captain America filmi peale, siis seal ka tegelikult Steve Rogers jooksis kilbiga ringi ja tulistas natsse. See hiljem muutus, et ta rohkem enne relvi ei kasutanud. Hiljem jah, ta enam automaadist või käsirelvast ei tulistanud. No jah, ta oligi nagu algul oli nii-öelda see sünnilugu, pluss oli sõda ju siiski. No täpselt, no ta on hiljem ka muidugi, ma olin kogu aeg sõjas selles, peal lahingutas nii-öelda. Aga jah, mõrver. Ja ma ei tea, kus on sellesse läheb. Ma pakun, et USA valitsus hakkab seal seda võibolla ümber propageerime niimoodi, et näe, mis juhtub Ameerika maailmastega. Et maailm on muutunud ja Captain America on ka muutunud. Et ma ei usu, et tema kohtab midagi juhtub, nii pigem pööravad selle enda kasuks. No pigem ma arvan, et see nagu muutus tuleb Walkeri endaga, et kuna ta nii-öelda tarvitas nüüd teatud ainet ka. Õigus. Ta on nüüd ka üks nendest. Ta tegi endale ka AstraZeneca süsti. et siis nüüd on jah ka super sõdur. Eks siis episoodi lõpuks täpselt nagu sai varem öeldud, defineerib siiski õiget Captain Americat hea süda. Jah. Aga noh, ma ei tea, ja mina pakun, et ta nagu siin sarjas ilmselt võib pahaks muutuda. Ma ei tea, kuidas koomiksite see on. Sten, kas sa tead?
Ta, temast saab US agent, ehk siis siiski kangelane. Okei. Okay. Ta veits on selline douchebag seal ka. Mm-hmm. Et, aga noh, eks näis, selles suhtes ma saan aru, et ega sarjad ju ei võta üks ühele ju koomiksi seda šnitti üle ju. Seda küll, jah. Pigem nagu laenevad elemente. Jah, et võibolla seal... Vanda vision eritest. Jah, et võibolla siis... nii palju erinevaid lugusid, kus nad noppisid niimoodi aastate jooksult. Et võibolla siis äkki seal tehaks pahaksid ja eks näis. Aga üldises plaanis nagu isenest on hästi lahe sari, aga... mind nagu veits vaevab see, et igas sari või see nagu sarja osa... on kuidagi nagu selline, kuidas ma ütlen, et ta on nagu ikkagi nagu eraldiseisev osa ongi, et ta nagu siukest lõpsidusust on võibolla tsipa vähem. Aga noh, see on vähemalt see mulle tundub niimoodi. Et WandaVisioniga oli mul täpselt see sama probleem. Nüüd, kui ma olen WandaVisionit vaadanud mitu osa jutti, siis ma ütlen, et fantastiline sari, nagu tõsiselt äge sari. Et jah. Aga noh, selles suhtes, et ma veits annan nagu andeks, kuna see Marveli universum on siiski nagu hästi suur, et on jube raske siukest midagi uut ja lahedat kohe nagu esimese hooaega võibolla teha. Või need ongi siuksed one hit wonderid, need sarjad või kuidas nendega need edasised plaanid on. No Lokid tuli kohe otsa. Paar tundud olevat, jah. Ja Lokist tuli Ghost Sailor välja. Ja siis, no Loki jätkab kohe sellest Endgame'i episoodis, kus Loki ära põgenes. Mm-hmm. Ja siis on mingi Star Warsi seriaalid tulemas, aga ma ei teagi, mis see Marveli seriaalid sinna otsad. Ah, väike paus tuleb, vist sellest Black Video tuleb lõpuks ju kinodesse ja sinna plussi. Ja. Et, aga jah, WandaVisioni puhul mulle meeldis rohkem see, et ta on iga nädalasena oli võibolla huvitama vaadata. Falconi ja Winter Soldieri puhul ta ei ole nii huvitav vaadata, mul oli jumala suur šok, et juba on kaks episoodi olnud alles, et ma mõtlesin, et siin pole midagi ei toimunudki või siis ma ei võta seda nii suure muutusena, ma nagu siin kogu internet minu meida välja siin pasuntab sellest, et meil on uus Captain America, et mind see nagu nii väga ei šokeerinud selles mõttes. Aga ta on huvitav ja põnev ikkagi. Siimo teema eriti. Tanja Brühl oli esiteks geniaalne näitleja. Ja see Siimo tantutseen muidugi siis internet. Disney tuli vastu ja pani interneti siis tunnise versiooni üles, kus ta seal klubis tantsib. See on päris fun. Ja Siimo, noh, mina arvasin, et ta oli üldse põhi paha. Et selle mõttes üllatus siis siin jagub. Sellest uues Captain Americast me ei teinud mitte midagi. Ja see, et ta võib olla muutumas uueks antagonistiks, on aimugi. Mina olin veendunud trailerite põhjal, et Siimo tuleb tagasi ja ta on paha. Nüüd on hoopis, ta on endiselt paha, aga ta on koostööpartner, ütleme nii. Ja ta ikkagi käitub veits. Jah, ta on siukene paheline vend ikkagi. Muidugi see Riia teema ja kõik see on kumbes niimoodi, et miks Riia näeb välja nagu mingi Ida-Euroopa urgas lihtsalt, mida ei filmitud üldse Riias muidugi. See oli ju kuskil Brüsselis või kus seda filmiti. Jah, vist oligi. Ja aga jah, kuskil Brüsselis, aga mitte kindlasti Riias, et kõik aerosotid, jah, ne veeti Riias. Ja aga no Riia tänavatel ka või kuskil selles hoolduslaagris, mis iganes, seal on kõik mingid kaltsudega memmed umbes. Kas see ongi, see on põhimõtteliselt nagu Eesti, kas Eesti kujutakse samamoodi? Põhimõtteliselt, jah, Eestit kujutatakse samamoodi, sest see on Ida-Euroopa, see on mingi kunagine Nõukogude Liidu riik. Ilmselt on seal inimesed vaesed, nad elavad tänaval ja nad, ma ei tea, söövad rotte. Tegid istuvad kodus oma PlayStation 5 ja mingi 60 tollist ja 4K monitorite taga ja mängivad. Okei. Okay. Ja naudivad ülikiiret interneti. Jah, täpselt, mida ei saa ameeriklaste kohta öelda. Aga kui sa hakkad kurtma, et tegelikult me ei ole sellised, siis ameeriklased ütlevad, ei, me siin, see baseerub sellel meie koomiks universumil, kus te olete elanikud. Aga üldiselt mulle meeldib, ta on põnev, ta on äge ja Marvel tegi nagu hea valiku selle koha pealt, et nad hakkasid seda korona auku täitma just seriaalidega. Kuigi nad ei teadud enne seda, kui nad seriaalise tootmisse panid, et see korona on tulemas.
Mm-hmm. Nii kui nii see Phase 4 koosnebki sama palju filmidest kui sama palju seriaalidest. Mm-hmm. See oligi uus plaan nii-öelda. Aga noh, see nii, ma ei tea, täitsa põnev. Ja kõige põnevam osa pigem on olnud sellest, et nad alustasid nii ebatavalise asjaga, nagu seda oli WandaVision. Mis võibolla lõppes väga tavalisena, aga see struktuur selle seriaali oli nii mindblowing kohati, et mis toimub, miks toimub, mida nad siin teevad. Ja kogu aeg see formaat oli nii teine ja nii võõras ja teissugune, et see oli suurepärane valik. Kui nad oleksid alustanud Falconiga, siis ma oleks kohe ainult, et taas on täpselt samasugune välja nagu see Winter Soldier, siis ma olin midagi muutunud. Mm-hmm. Sõle, nende põnevaid asju teinud selles omas lihtsas valemis. Mm-hmm. John Walkeri Descent into Madness on päris hea sõike slow burn olde. Jaa, ja sellest on päris palju meeme ka tehtud, kus nad selle auto peal sõidavad ja siis Winter Soldier küsib, et kas sa oled kunagi granaadi peal hüpanud, siis ütleb, jaa, ma olen. Ja kuskil oli meem, et aga ei, sa pead küsima, kas sa suudab Mjölnerit üles tõsta, siis sa tead, et on hea mees. Mm-hmm. Aga seda ei saa testida, sest seda karakterit siin ei ole hetkel. Jah. Eboi. Jah. Üks lood. Army of the Dead'i trailer tuli ka välja. See on nüüd mis asi? See on Zack Snyder'i uus film. No. Tema esimene täispikk film, mis ta on lavastanud alates Õigluse liigast. Mhm. Kuigi noh, Õigluse liigab on täielikult tema lavastatud ja kõik see. Ja see on siis nüüd, mille ta nüüd välja tuleb? Mais juba. Mm-hmm. 21 mai Netflixis. Dave Bautista ja teised. Okei. Mm. Jaa, võib kõelda teised. Okei, Hiroki Sanada ka, kes on uues Mortal Kombatis. Ta on nii ette mängitud film juba, et teine osa on juba ära filmitud. Eelmise aasta detsembris said võtted läbi. Selle nimi on Army of Thieves. See on Zack Snyder ja Deborah Snyder, ehk siis kaasprodutsendid ja abikaasad produseeritud. Ja filmi lavastab Matthias Schweighöfer, kes on esimeses Army of the Deadis näitleja. Mängib Luthi-Dieterit. See on ikka Army of the Dead. Ja teine osa, mis tuleb välja järgmisel aastal, on Army of Thieves. Okei. Ja, aga Sea of Thieves ka tuleb. Mm. Sea of Thieves on prequel. Mm-hmm. Sea of Thieves on juba tulnud, nagu ma aru saanud. Mm-hmm. Aga filmida veel mitte. Ja ei, vasti võiks. Mm-hmm. Ma vajan uut piraadifilmi, et kui nad ei saa teha enam Disney... Ma tean, kes selle teeb. Seal on peaosas, ma ütlen sulle kohe, kes Milla. Keanu Reeves. Ei ole, Milla. Aa, jumal. Aga Trailer nägi päris tuus välja, hästi palju slow motionit, saime plotis rohkem teada, et tuleb välja, et Las Vegas on siis zombide poolt valutatud, seal on mingi müür ette pandud. Mm-hmm. Ja siis teiste juhitud meeskond saab ülesande sealt raha varastada, enne kui siis USA valitsus kogu Las Vegas õhku laseb. Nad jõuavad kohale, avastavad, et zombid pole enam tavalised zombid, vaid on intelligentsed zombid, seal on mingi hierarhiline zombide ühiskond tekinud ja nad jooksevad ja karkavad seal ringi ja tulistavad neid. Ja seal on zombitiiger ka. Jah, päris fun nägi välja. Kus see välja tuleb see film? Netflix. Netflix, väga lahe. Meeldib Zack Snyderi geniaalsus. Teeks zombi filmi, aga nad on hästi kiired. Ja targad. Teeks zombi filmi, aga nad on targad. Mm-hmm. Mis pole mitte kuidagi uudne idee. Tarku zombisid on väga paljudes filmides olnud, et nad mõtlevad. Võtame kas või George Romero, kes üldse zombifilmidega alustas, tema enda filmides Land of the Deadis olid ka juba intelligentsed zombid ja Dawn of the Deadis juba esialgses versioonis olid ja Day of the Deadis olid ka esialgses versioonis intelligentsed zombid, et see ei ole üldse nagu uusi idee. See ei olnud nii targad. Ei noh, Day of the Deadis või oota. Kas nad seal loovad Hamletin nüüd Snyderi filmis või? Ei. Ma üldse ei imeta, kui see juhtub. Mhm. Või toiab teise zombi pead, to be or not to be. Miks ole küll niimoodi? Aga ei, seal on Elvis Presley cosplayer ka, kes on zombi, et... See on naljakas, see on vihje... Kas mitte Zombielandis ei olnud ka mingit Elvis Presley stiilis zombit? Jah, teises osas... ei, kas zombit oli? Ei, kindlasti oli. Aga teises osas on kesid seal Presley muuseumis küll. Ah, jah, õige.
said seal vist Presley riided või midagi, ma ei mäleta numbers. Ühesõnaga, mitte midagi uut. Ei noh, sest Snyder teeb esimest korda zombihülni pärast, mille see toonuste teetel oli. 2000 alguses, 4-3, 5 ja sinna kanti. 2004? Mm. Eks siis neis, mis sealt välja koorub. Ära saab ikka vaadata, kui ta Netflixis on. Jaa, täpselt. Mööda kõige maha ei jookse. Mis meil muud üle jääb? Taks hoopis kinno minna ja Fast and Furious 9 vaadata, mille tuli ka uus teile välja. Mm. Ei ole näinud. Ma ei vaata, hoian oma ootusi vaka all, ma ei taha teada, mis seal toimub. Kuigi kogu Facebooki viid ma praegu vaatan, on paksult täis erinevad pilte, mis on teile suetud. Need ma juba tean, kes seal mängib ja kes on kes, et aga ma ei ole visuaalselt midagi näinud, nii et... Mm. See oli see John Cena'ga episoodu. Norm. Ma vist kaudselt tean ka, keda ta mängib seal, aga ma ei taha. Nähtamata. You can't see him. Doomist võiks ka uus film tulla. Vaata mida, Doomist tuli juba film. Doom ei, aga võiks veel tulla. Ikka siin. Remake. Mahlakat. PlayStationi remake. Ei no jah, tegelikult küll, et Bethesda on nüüd juba Microsofti all ja Microsoft võiks oma munad üles leida ja otsida mingi päris reisjär ja mingi Amazon või Apple või mis iganes streamer ette võtta ja teha 200 miljoniga üks korralik äge Doomi film, mis sarnab Doomi jutele mängudele. Kahtlen, et Microsoft Apple'sse läheks. Aina seda küll, jah. Pigem nad lähevad Netflix või siis... Amazon Prime videosse. HBO plussi. See on ka variant, jah. Löövad Disneyga käed ja teevad uue filmi. HBO plussi pole olemas, on HBO Max. Või Max või mis iganes on. Mikki hiire mustriga Master Chiefi armor. Nice. Just. Okk, tavai, tõmmame joone alla, läheb mõlaks kätte. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau! Tšau!